Кредитал гьелъул бицила. Кредит буго цинги, гьеб жо буго, нилъедани кколеб жо гьечӀо кредит. Гьеб буго нилъ гуккулел жал. ГӀадамазул ресукълъиялда тӀад жодего рес гьабулеб жо буго кредит. Проценталги лъун, цинги жакъа жо гьечӀев чиясе ригьин гьабизе къваригӀаниги, сапар гьабизе къваригӀаниги, бизнес гьабизе къваригӀаниги, бокьараб цоги-цоги, цинги гӀумру-яшав гьабизе къваригӀаниги, гъоз гӀарац кьолеб буго. Цинги гьечӀев чиясе гӀарац кигӀан хираб жо гьечӀеб. Босулеб буго гьасда, босулеб къоялъ ракӀалде щолеб гьечӀо гъосда нахъе кьезе кколеб къо. Цинги гьеб гӀемер гӀолохъаби чӀвалел руго. Цинги хӀинкъиялда гъоркьги руго, туснахъалдаги руго, цинги лъутун сапараздаги руго, рахчунги руго, гьелъ цинги бецӀизе ккараб мехалъ бикъизе кколеб буго, хъамизе кколеб буго, азарго батӀи-батӀи жо гьабизе кколеб буго. Чияр жо чей те, нилъ бетӀергьан жоялда тӀад гьабе бизнесги, цинги бетӀербахъиги, яшавги. Чияр жо чей те, гьеб проценталда гъоркь хӀалтӀизе бегьуларо. Цинги вариант букӀине бегьула жоялъе кинаб, списать гьабизе кӀолеб, гъова банкалда вугелъунги чи дур цинги диналъул вац вукӀун, гъос дуе, дудаги гъосдаги гьоркьов, диналдаса бахъичӀеб шартӀалда кьун, цинги дуца даранги гьабун, базарги гьабун, ккараб хайиралдаса процентги гъосе кьун, шаргӀалда рекъезабураб цо моментал рукӀине бегьулин гьоркьорха, гьаризаризе кӀвани, рекъезаризе кӀванани. Гурого прямо общий хӀалалъ гьеб кредит, гьеб жо буго цинги риба.